na si Carmelita, nagsayaw na si Chacha. Damo sa iya ang nahanga, kay listo na ngan sexy pa. Ang mga kalalakin ang nag-aaral o penya, kaluyan na maipanis si Carmelita sin pag-chacha. Bisan di ang patrona, imbitado gud siya san mga buro barangay ngan buro punto at siya. Pagsayaw ni Carmelita, si kapitanan pagis niya, kadamusan na hanga san ira sayaw na cha-cha. Saya nga cha-cha. Kamusay ko ni Carmelita, pag nakindat na siya, damaw ko na naruruyan kan Carmelita sin pag-cha-cha. Pagsayaw ni Carmelita, si kapitanan pagis niya, kadamusan na hanga